życiu robi, że sme prišli tam takým gomezom calovať. Tak nám poslali Krista. A ten prideli do stál, pojatili získanči, ktorí boli vodní. Tak to si bankovku na taký ušuľal. Jeden je bol na kúte, a ešte som ja zvykol po jednom, ideme vonku. Ja som rozmiehol poschodia na balkóne, kde som býval s Jurom. Indro, ja letím na skrdošín. Dávaj Juro, mávaj, ty kuskus. Jedna hodina v noci ľudia skrčili a my s Jurom leteli, ty kuskus na skrdošín. Celo Boh napiče u mňa, aj Kubo Janček. Ja neviem, keď som už tak toto... Wiesz, celowo są na wojku na benzyn, wszystko co ja płacę, umywaczku, pety, hulenie, oko. Ja są przyjdą do wchodu, na kurenie, chodźcie do koszarka, tylko nie wiem, każdy jedna dziewięć, dwa takie ma nie po. Ale a ja co tylko to. Teraz chyba. Ja mówię, kamerę mam. Zaczynam przeładać tańczyki. Ja już lepiej. Myślę, już do mamy potem. Gdzie tu pracować? Czy już pracować? Tak, to wądzi tylko to zabiałego dnia. Chłopcy na sadał wądzi. To nie wiem, takie różna klasa, albo przyjdzie wądzi na sadał wądzi. Nie to robi teraz? To pił, nie. O, witam tam się. Tak nie wiem, kiedy zabrał na albo prego. Łapie majka. Mówi trą, dobra. A to idzie, to jest polecia, to dobra, liter. No, Kuklo, wiesz jak to w głowę chodzi. Kuklo, wiesz, że za transport za liter kupisz, przejdę o tym dzieło. Przyszedł za cyganią, jemu po liter, bo poczułem, tym przed stroną, przed drzwiami stał, macie tu widział, tak chciałbym. Musisz dużo ciągniesz, na linie za gometą. Najpierw musisz tu opasić, zaciął silnik, kostnik, możesz iść.